Абу Бакр Сиддикъ, Дела реза хуьлийла цунна, пайхамарна тӀера сагӀина нахана хаа а хууш, 40 000 шай сагӀина делла хиллера цо. Нахана хаа а ца хууш, 40 000 шай элчанна тӀера сагӀина дӀаделла хиллера цо. Шен долахь кхин дисина хӀума а доцуш, тӀедогӀа а хӀума а доцуш, кхо де-буьйса даьлла хиллера бара Абу Бакр Сиддикъ чуьра аравалаза. Оццул шен хӀума сагӀина дӀаделла. Элчанна хиъна хиллера и болх тӀаккха, Ӏалайхиссалату вассалам. И болх шена хиъча, элча аравелира бара шен хӀусамнаношна тӀехула волавелира иза. Оцу Абу Бакр Сиддикъан тӀейоха а, цуьнан Ӏаврат дегӀ къайладаккха а хӀума карор те аьлла волавелча, оцу шен зударшна оьшуш йолу церан хьаштанца сов цхьа а хӀума ца карийра цунна царна чохь дӀаяла. Оццул къен уьш хилла. Воьдуш ПетӀамат йолчу хӀусаме кхечира иза. Дела реза хуьлийла цунна. Элчано деана долуш долу гӀуллакх, и хьашт шега хьадийцича, ПетӀамато элира, Дела реза хуьлийла цунна: «ХӀай шен да, — элира, — ша Ӏелиг маре дӀалучу заманчохь, ша йоьдучу заманчохь нускал чамда дӀаяхьа Абу Бакр Сиддикъ, кхо-виъ асхьаб хьакхайкхина хилла-кх цара. Хьакхайкхинчу заманчохь цо дӀахьуш ерг хӀун хиллера аьлча, ПетӀамато, куьйга хьовзош йолу хьера хиллера, дабагӀа дина йолуш йолу цхьа кӀеззиг цӀока а хиллера, цхьа гӀайба а хиллера, легнаш вовшах тесна, Дела хьахош, тасбихь деш лелош суьрнаш хиллера, гӀуммах тас хиллера. Кхин хӀума ца хиллера ПетӀамато маре йоьдуш хьош йолчу чамди чохь». Тахана ваьш ойла йир ю-кх вай ваьш лелош долчу хӀуманна. Дала хӀара дерриг а дуьне Ӏалам шен дуьхьа кхоьллина элчан йоӀ ю иза. Кхин сов хӀума ца хилла цуьнан маре йоьдучу заманчохь. И болх шен бӀаьрг хьабайча, Абу Бакр Сиддикъ вилхина хиллера бара, цунах къахетта. Дуьххьара нехан цӀен тӀе йоьдуш, маре йоьдуш йолчу ПетӀамате кхин дӀаяхьа хӀума ца хилча, цунах къахетта. Абу Бакр Сиддикъ вилхича, элчано элира цуьнга, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: «Абу Бакр Сиддикъ, ма воьлхалахь, — элира. — Кху дуьнен чохь волуш волчу стагана хӀара а сов ю хьуна, — элира. — ХӀара а сов ю хьуна. Ма воьлхалахь», — элира. И болх дага а беана, ПетӀамато, Дела реза хуьлийла цунна, шен дас шена елла йолуш тӀетосуш йолу оба эцна, шен чохь гӀуллакх деш йолу зуда яхийтина хиллера Абу Бакр Сиддикъан сагӀина. ТӀедогӀу хӀума а доцуш, кхо де-буьйса дӀадаьлла чохь Ӏаш волу Абу Бакр Сиддикъ неӀаре. Абу Бакр Сиддикъе неӀаре мохь тоьхна: «Делан салам хилларг Делан элчан йоӀ ПетӀамат, хьуна совгӀатана хӀара оба яийтина хьуна», — аьлла, и оба охьа а йиллина, и хьаеана хиллера, катоьхна, и оба хьа а эцна, шена тӀе а хьарчийна, кхо де-буьйса дӀадаьлла ма ву иза элчагаза, Ӏалайхиссалату вассалам. Цунна дукха чӀогӀа сагатделла, дукха сиха тӀе а хьарчийна, и шена тӀера сихвелла ша дӀавоьдуш охьа ца йожийта, хурман га кагдина хьа а даьккхина, гӀарчӀ цу юккъе мара а доьллина. Абу Бакр Сиддикъ хьаьдда элча волчу хьавогӀучу заманчохь и хьакхачий Дала Жабраил малик доссийра элчанна тӀе, Ӏалайхиссалату вассалам. Жабраил малик оцу Абу Бакр Сиддикъан, Дела реза хуьлда, тӀаьхьа долуш долу духар долуш деана хиллера. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цецвелира: «ХӀай Жабраил, тахана хьуна тӀаьхьа долуш долу духар, хьуна тӀаьхьа долуш хьо цкъа а гина а ма дац шена, ма тамашийна болх бу хӀара», — элира. «ХӀай Делан элча, — элира Жабраил малико, — хьуна-м ша бен дац гуш дерг. Оцу стигаланашкахь цхьа малик ма ца дисна, тахана Абу Бакр Сиддикъан тӀаьхьа долу духар шайна тӀаьхьа долуш бен. И Абу Бакр Сиддикъ дукха везарна, цуьнан лерам беш, цуьнан хьурмат деш, цунна тӀаьхьа долу духар дерриге а маликашна тӀедоьхна лаьтташ ду-кх», — элира. «ХӀай Делан элча, Дала дӀаала боху Абу Бакр Сиддикъе, ша ма чӀогӀа реза ву хьуна, Абу Бакр Сиддикъ. Хьо шена реза вуй те боху Дала Абу Бакр Сиддикъе», — элира. Веана Абу Бакр Сиддикъ хьакхечира, Дела реза хуьлийла цунна. «ХӀай Абу Бакр Сиддикъ, аса веза а сийлахь волуш волчу Дала салам-маршалла даийтина хьуна хьоьга, хӀай Абу Бакр. Дала боху-кх хьоьга, хьо шена реза вуй, Абу Бакр Сиддикъ. Ша хьуна чӀогӀа реза ву боху хьуна Дала», — элира. Цигахь вилхира бара Абу Бакр Сиддикъ, юха-юха бохуш: «ХӀай везан Дела, ша муха хир вацара хьуна реза? Ма чӀогӀа реза ву-кх со хьуна, везан Дела, реза хилахь суна. Ма чӀогӀа реза ву-кх со хьуна, везан Дела, суна хьо реза хилахь», — бохуш, воьлхура Абу Бакр Сиддикъ, юха-юха, юха-юха. Оцу кепара дика белхаш барехь, шайн долахь мел долу хӀума дӀаделла а, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан багара хӀара дика болх бу шуна аьлла хьабаларца и кхочушдан гӀерташ, цунна улле дӀа а хӀиттина, лаьттина бу-кх и асхьабаш. Тахана вай масал эца йиш йолуш, хьан долахь дукха даьхни дацахь, вай дуьйцуш дерг хӀунда дуьйцуш ду? ХӀокху Раджаб батта чохь марха кхабарехь суннат долуш долу дика белхаш барехь вай садовлар, веза хила волуш волчу Дала, элчано ма-аллара, иза дукха сов доккхуш ду хьуна бохуш долу къамелана тӀе а тевжина. Кхин хӀумма а дацахь, пайхамар аьлла-кх, Делан салам-маршалла, оцу жуьжатенах кхоьруьйла шу, ах хурма сагӀина мукъана а лой. Тахана велавелла хьайн бусалба вешин хьо вистхилар, хьайн бусалба вешин хаза дош алар, дика дош алар, хьайн бусалба вешин къайлаха хьо волчу метте ахь диканца доӀа дар, новкъара хӀума дӀаяккхар. МуьлххагӀа долуш долчу хӀуманна ара а девлла, дикачу балхехь вай са яккхар хӀокху Ражаб баттан чохь Далла гергахь доккха ду шуна иза. Веза а, сийлахь волуш волчу Дала Ша реза волуш долчу хӀумангахь са дохийла вай, и дар тӀехь ка йоккхийла вай, Ша реза волуш долчу хӀуманах юхадовла ийман, тавфикъ лойла вайна. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.